Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле тепӗр проект пурнӑҫа кӗчӗ. Унпа килӗшӳллӗн чи паллӑ ӳнерҫӗсем Чӑваш Ен тӗп хулине сӑнлаҫҫӗ. Хальхинче сӑрӑ ӑстисем ӳкерме кӑмӑллакансем валли ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Шупашкар Атӑл ҫинчи ахах ятпа ҫурла уйӑхӗн 7-мӗшӗччен тӗп хулара пуҫласа тӗнче шайӗнчи пленэр иртет. Хамӑр тӑрӑхри ӳнерҫӗсем ҫеҫ мар, Узбекистан, Киргизи, Сири, Абхази тата ытти тӑрӑхри чи паллӑ сӑрӑ ӑстисем те унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пленэр вӑхӑтӗнче вӗсем тӗп хуламӑр сӑнӗсемпе ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсемпе студентсем валли ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр кӳлемӗшре ӳкерме кӑмӑллакансем чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Паянхи куна пӑхсассӑн ҫӗр майлӑ художник, наверное, пуҫтарӑнчӗ. Пурте интересленеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ мӗнле ӗҫленине. Ҫавӑнпа вара пирӗн туйӑмсем те урӑхлерех шутлатпӑр. И ҫавна аса илсе вара ҫак юбилей ячӗпе тунӑ пленэра халӑх астуса юлтӑр тетпӗр. Кунашкал тӗлпулу пӗлтӗр те иртнӗ. Ун чухне вӑл Раҫҫей шайӗнче пулнӑ. Халӗ вара пленэра чикӗ леш енчи ӑстасем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи лайӑх ӗҫсене Шупашкара пуҫтарнӑ ӳнерҫӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса юбилей тӗлне хуламӑра парнелесе хӑварма йышӑннӑ.